do feel that it's a bit irrational in terms of how it has been, and it does need to be reviewed. Ihlehlisiwe inkomfa yenyulo ANC eMpuma Koloni inkundla ephakamileyo yakuGompo de kusonjululwe zonke izikhalazo eziphathelene nale nkomfa nebiza kuhlala kule mpelaveki. The DA must stop to politicize the processes of the PFA. This is a worker control. We've got nothing to do with the process of the politics. Amalungu eSAMU abamba uqhankqalazo ngaphandle kumasango enkundla yezabasebenzi nalapho bevakalisa ukungaxoli liphulo le-Democratic Alliance lokuthintela isivumelwano semivuzo nesixabisa i-10.3 billion zerandi phakathi kwesixeko saseGauteng nalemanyano. Lihlehliselwe umhla wesibini kuJulayi ityala labatyholwa abangama-40 kwinkundla kamantyi yaseNaspoti eMpumalanga nabajongene nezityholo zorhwaphilizo naniselwano ngemali kwithenda yesebe lezemfundo kweli phondo. Sinibulise emakhaya kanandambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla. Inkundla ephakamileyo kuGompo ithabathe isigqibo sokuhlehlisa inkomfa ye-ANC eMpuma Koloni entsuku ntathu nebiza kuhlala kule mpelaveki de ufumane isisombululo kwizikhalazo ezifakwe ngamalungu alombutho kweli phondo okukuza emva kokufakwa kwesicelo esingxamisekileyo sokuthintela le nkomfa sisithili salo mbutho iJoe Gqabi nesikhalazela iziphene kwiinkqubo neziqinisekiso zamasebe amakhwiniba kuphicotho lobulungu. Abafaki isicelo enkundleni basamkela isigqibo senkundla ngelithi kakade bekungafanelanga okokuba iyaqhuba xeshikweni izinto ezidlumzi zingekanikwa ngqwalasela. Ulwazi Rhoya uthi iingxaki zangaphakathi zalo mbutho zisetyenziswa njengezixhobo ngakwamanye amalungu e-ANC. There is no way that you will convene a conference when there is a plethora of complaints that have not been resolved. And I'm standing here today to say that the internal dispute resolution mechanisms of the ANC have been weaponized against some of us. Ngelixa abanye abathunywa balombutho benkomfa beliqhwabele izandla inyathelo lamalungu afake isicelo enkundleni ngelithi oku kubonisa mhlopho kokuba kukho abantu abakukhathaleleyo ukusebenza ngokuthembeka yaye eli lithuba lokuzigoca-goca kombutho ujonge apho usilela khona ukuze ufumane umkhombandlela. I hear now through the media that conference in essence has been stopped. We'll wait for the organization, but again, I think sanity must prevail. It's a moment of introspection for the organization and its leadership. Umphathiswa olilungu lesigqeba se-ANC kule nkomfa uligxeke kabukhali ke inyathelo lokuya enkundleni uthe asinangqiqo eso sigqibo yaye bekufanele okokuba kulandelwe iinkqubo zangaphakathi embuthweni ngaphambi kokuya enkundleni. The people who are before court have not exhausted internal ANC processes. They have not been to the NDRCA as we speak. Now, how do you interdict when processes are still? But again, the issue is that in terms of conference processes, you'd understand if he says that we comply with our guidelines, guidelines allows us to run the process while addendums of verification reports can be submitted. So when you go to conference, you are able to say, this is the verification report. After the appeals have been done, you are able to do an addendum that if that branch has been allowed to participate by the appeal processes of the ANC or have been refused to participate, then you amend. So that's why we do feel that it's a bit irrational in terms of how it has been, and it does need to be reviewed. Kambe lo mbutho ufake isibheno kule nkundla sokuqhubeka kwenkomfa ngendlela ebekucwangciswe ngayo. Amalungu eSAMU abamba uqhankqalazo ngaphandle kumasango enkundla ezabasebenzi eGauteng namhlanje okuzana njengoko iDemocratic Alliance iphikisa isivumelwano semivuzo nesixabisa i-10.3 billion zerandi phakathi kwesixeko saseGauteng nalemanyano. iDA isichaze esi sivumelwano semivuzo njengesingenasihlahla njengoko imali bekumele isetyenziselwa ukulungisa iziseko zophuhliso ezifana nemibhobho yamanzi
ngoku le mali iza kusetyenziswa ukuhlawula imivuzo yabasebenzi nabaphantsi kwesamo. We are here today for showing our frustration about the urgent application to interdict the process of the implementation of the PFA, of which we are so concerned and we are so astonished to say why the DA is stopping the gain of the blacks. What we have realized is just that they want to score is a political score to them because they are interfering into the political, they are interfering in administration of the city of Johannesburg, and they are mere political parties that is against the gain of the black workers. Iqela le-DA lithi inkuntyula yemali ezachithwa ukunyusa imivuzo yabasebenzi nexabisa i-13.1 million yinkcitho nje engafanelekanga netyabula umasipala. Kanti abasebenzi bathi i-DA ayingendawo kulomba. The DA must stop to politicize the processes of the PFA. This is a worker control. We've got nothing to do with the process of the politics. We are not in the politics. So, but because of this is a gain of the blacks, the DA want to interfere. Uyabona i-DA kudala yasiqinezela ngoku lixesha lethu mayisinike imali yethu ayidibenanga neHelenzine ne-DA nantoni ye-PFA siyacela ngamandla sisebenza nzima. Lihlehliselwe umhla wesibini kuJulayi ityala labatyholi abangama-40 kwinkundla kamantyi yaseNaspoti eMpumalanga. Abatyholwa bajongene namatyala orhwaphilizo kunye nonaniselwano ngemali kwaye lityala liphathelene nethenda kwisebe lezemfundo eMpumalanga nabaxhamla kuyo ngondlela mnyama. Uphando lweHawks luveze ukuba abanye ababoneleli nkonzo bakhethana ngokwazana kwaye zange kulandelwe imigaqo efanelekileyo yonikezelo lwethenda. Kukwavakele ukuba kwezinye imeko ababoneleli nkonzo babehlawulwa ngaphandle kokwenza nawuphi na umsebenzi. We followed the money trail actually that these companies were being paid and the money was moved from one account to somebody's account, from that person's account up until it goes back to some of the government officials. That's how maybe they are linked as of now. Ukanti ngokophando kuvakala ukuba kwabakho ubaxo kumaxabiso ngethuba kunikezelwa ngenkonzo. Our investigation started in after the 2019-2020 incident whereby the department appointed some service providers to do maintenance in a number of schools around Mpumalanga. And according to our investigation, we realized that some of the job was a substandard job that was conducted and people were paid full amount of that one. In some of the instances, nothing was done at all. In some of the instances, people were paid more than once. Abanye baba barhanelwa babanjwe kumaphondo ohlukeneyo kwaye abanye babo sele benexesha bengasasebenzeli isebe lezemfundo laseMpumalanga. Umphathiswa wamapolisa obambeleyo uFiroz Kachalia uthi akabekwanga tyala urhwaphilizo umkomishinala wamapolisa uNjengelefani Masimula kokubekwe ityala lokuphula umthetho nokungalandeli imigaqo kwithenda yeMedicare 24 nebalelwa kwi-360 million zerandi. Let me just correct one matter of detail, which I do think is important. The National Commissioner has not been charged with corruption. The National Commissioner has been charged as the accounting officer with various breaches of the Public Finance Management Act. There are several other officers who are indeed facing charges of fraud. Such charges under the Public Finance Management Act are important. There are duties and standards set under our fairly strict regime of public financial management, which all accounting officers are required to adhere to, particularly in the procurement process. uKachalia ukwagxeke amagosa aphezulu abanjwe malunga nethenda yeMedicare 24. This is absolutely disgusting behavior.
these people should not be in the South African Police Service. And I mean, on the instructions of the president, you will recall that we have acted in response to the interim reports of the first report of the Matlanga Commission. I think that this, the fact that IDAC has now charged senior officers on the Medicare contract, and that Kat Matlala now faces additional charges while in prison, is an indication, because the president has set the tone. The president is providing the context within which we can at long last see action, we can see progress that our society, our people rightly expect. Khuluneli yebhanki enguvimba uLesisha Kganyago uthi le bhanki ithabathe isigqibo sokungenza itshintsho kwinzala kwimali imboleko i-repo rate ngelasemzini noxa kukho kungazinzi koqoqosho lwehlabathi okubangelwa ziimfazwe ezikumbindi mpuma. The MPC decided to keep the policy rate unchanged at 6.75%. The decision was unanimous. In previous meetings, we warned of elevated risks, and we have been proceeding cautiously in our rate setting. Now, a crisis has hit. This prudent approach is proving appropriate. Iyavulwa namhlanje inkomfa yephondo ye-ANC eMbombela eMpumalanga namhlanje kwaye usekela sosiba wokuqala jikelele walombutho uNomvula Mokonyane uza kwenza intetho yokuvula lenkomfa kusixelela banzi ngale nkomfa siqhagamshelana nentatheli yethu uMweli Masilela. Mweli khawusixelele banzi ngokuqhubekayo kule nkomfa. Ngisale ngachazela kona ukuthi nje njengoba ukhuluma ngesifundza sase-Eastern Cape kubonakala kuhlukile lokwenteka la Mpumalanga ngoba nasikhuluma nebuholi be-ANC kulesifundza bayasichazela ukuthi cishe konke kume ngemumo tibe khona tikhalo letilinganiselwa ku-10 nasikhuluma nobhala we-ANC Muzi Chira wasichazela ukuthi konke lokho sekulungisiwe kungako-ke balinze ukuthi konke kuhambe ngemumo namuhla tithunywa sevele tifikile tilinganiselwa ku-700 letingtona tihambele le nkomfa kulapho-ke kuthi awukhethwa khona buholi lobusha kuphindze-ke kubukethwa naletinye indzaba ikakhulu etfaka ekhatsi lukhetfo labohulumende basemakhaya kodwa-ke manje nalo lokhulumela i-ANC eMpumalanga saseKanimanzini kusichazela kabanti ngekuthi yini lesingayilandzela siyabona ukuthi buholi besifundza lobholwa nguMandla obusevele bukhona kanye nalobo lobuvela kusigungu lesitulo se-ANC buholwa ngumake Nomvula Mokonyane yini lesingayilindzela kule nkomfa njengoba ivulwa ngalokhu semthethweni namuhla. Siyabonga kakhulu namhla singasho ukuthi ine-history sicedze konke sacedza nema-credentials ubona i-conference icala vele konke kuphelele nema-delegate aphume ngebungani baningi kakhulu more than 95% ema-delegate already barejistile bakhona nabo bonke ama-guest lasiwabitile bukhosi bosomatekisi bosomabhizinisi nawo wonke umuntu ingakho i-conference eyiqalile manje itawuvulwa and then the first year due to address ama-alliance partners nawakhona utatosekela le conference le 14th conference yaseMpumalanga. Na ukhona lapha kulesigungu lesetulu se-ANC kulesifundza nanoma nje kutawushintsha buholi manje ngabe nanibuka ngendzaba yelibumbano siyabona lokwenteka e-Eastern Cape ngabe ninanalo inivalo lokuthi ngathi nje kusaqala kubonakala sekunebantu abahambela tinkantolo banetikhalo thile. Njengoba ushilo sinema-dispute abo-10 and lama-disputes awa-resolve ayikho nale-1 leyichubekele phambili national ukuthi iya-aphila nako konke lokho kukhombisa kona ukuthi i-leadership lekhona le ihamba namhlanje iyendile emsebenzi wayo political education ifundzisile abantu OR Tambo ingakho sibona kuthula sicale sabona ama-branch ahlala kahle so ngila ubona khona ukuthi i-conference ohlala njani uyabona nanamuhla besiku-registration kude abantu labaningi labakhala ngokuthi ngena mina akunabantu labalwako balwela ukuthi bakhona bonke laba kufanele bathe conference ngibo labakhona so lokuthula lokusibona la kuyasinceda kakhulu and kuyasijabulisa kakhulu ngoba kuyasho ukuthi sikhonile ku-unite membership yethu ikhona ukuthi ikhethe abantu laba itokhona ukuthi
ukuthi baqhubekele phambili kule conference yes14 yaseMpumalanga province. Sesigcina nje manje nangwasichazela ngale ndzaba ukuthi kunekukhala ukuthi hayi i-ANC eMpumalanga beyatiwa njengenhlangano lapho igcine khona kakhulu kodwa sibone elikhethweni londlulile lwavelonke sibalo sehla kakhulu nize niyowela lapha ku-51% nisuka kubo-70 ngabe ngilenye yini yetinto le ndayibuka kabanti kule nkomfa le. Yeah, sicale vele immediately after lama elections saqala phansi uma ubuka ma by election wethu wonke la sibe nawo ANC beyikhula kakhulu nala besiluza khona even bomkhondo la besiluze khona kodwa mawubona ama by election ethu siyawina kakhulu so ke i-national ishilo ukuthi lo mnyaka ufuna sifixe local government mawufixa local government ngilabantu bahlala khona sitawumeka sure ukuthi sitati ebantwini sitawumeka sure ukuthi temnotho wethu uyakhula ngale ndlela ukuthi khona kusitake amathuba emisebenzi nokuphuya kuyayehla futhi so la namhlanje vela sikade ukukhetha kuphela isikhathi lesiningi nje soba sispenda sukuma commission sikhulumisana ukuthi sithishintsha njani impilo debantu and siyathemba ukuthi mase siphuma kule conference sitawufocus straight making sure ukuthi impilo debantu iyashintsha la eMpumalanga. Asibonge kakhulu isikhathi sakho loyo ngisasekanmanzini lokukhulumela yona i-ANC kulesifundza saseMpumalanga lisa udvele bathi abakethi nje kutokhetha kuphela but aphinze badzingitse letinye indzaba letifaka dona telikhetho ukuze babonisane ukuthi yini labangayenda kuya phambili ukuze baqinisekise ukuthi bayathola kusekelwa njengoba eMpumalanga beyatiwa njengesifundza lesihamba phambili ngekusekelwa kwe-ANC. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uMweli Masilela. Kwakhona uphinde wasematheni umba wokusetshenziswa kolwimi lwenkobe kwinkundla zeli University Walter Sisulu eMthatha isebenzisana nebhodi ejongene nelwimi zeli iPensult beshukuxa imingeni yokungasetshenziswa kwelwi zemveli ngokwaneleyo kwinkundla zeli. Ijaji inhloko kweli uJaji Mandisa Maya uphawule ngokubaluleka kokusetshenziswa kwelwimi zemveli kwinkqubo yobulungisa. Bekusingathwe inkqubo ekhethekileyo kwidyunivesithi iWalter Sisulu eMthatha namhlanje nalapho bekunikwa ingqwalasela kumba otshisibunzi mvanje wokusetyenziswa kwelwimi ngokufanelekileyo kwiinkundla zamatyala zeli. Intloko yejaji kweli uJaji Mandisa Maya uthi ukusetyenziswa kwesiNgesi kwiinkundla zeli kunefuthe lokuchaphazela ubulungisa kumaxhoba amaninzi eli umhla nezolo. Thousands of South Africans interfacing with our justice system. Imagine standing in a courtroom, say in a child support case, those are the most common, a custody battle, a plea for protection from violence or a wrongful dismissal challenge. Your future is hanging in the balance and you're anxious enough. And every word spoken from the judicial officer, the legal representatives, and the witnesses, if there are any, is in an unfamiliar language. And you rely entirely on an interpretation service which may or may not be accurate. This is the stark reality for millions in South Africa, which recognizes 12 official languages, and yet one of those languages, English, dominates our courts. Waleke ngokuphawula ngemiqobo yalomxholo. One of the excuses for this challenge is financial constraints, as with the cause to give equal status to all the official languages. So one does not know where this money is going to come from. Omele iqumrhu elijongene nelwimi kweli iPensult ngamafutshane uLoli Makhubu Bernard Hott uthi ukusetyenziswa kwelwimi ngokulingana makubonwe njengelungelo labo bonke abemi beli. The provisions that is in the Constitution, ladies and gentlemen, and to you, Justice and the VC, is to promote and create conditions for the development of and use of official languages, uplifting of core. I was educated myself, it's not core, it's kwe, and sign languages, uplifting SASO, that's the acronym for South African Sign Language. And secondly, promotion and respect through equality of all official languages in our beloved country. Le ndibano ikwaphenjelelwe ziziganeko zakutshanje kwikomishoni kaMadlanga emva kwemaginxi-ginxi kwiinkqubo zokutolika.
Enkosi kakhulu ke kuwe Madikela noma Mzango ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kudesika yam yemozulu mna ke bethu ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje kokubanzi masijongeni ke bethuna yenjenje kaloku imozulu ke mbukele ekhaya siphawula kaloku ngawo ke umfanekiso wokuqala nogangatha ngokubanzi kaloku ingxelo ezinike zemvula nemimoya kuMzantsi Afrika uphela nawe apha ekhaya uyabona kakhulu pha kumbindi koPriska naseDiara zikhona iziganeko kakhulu zokuxhaphaka kwemvula nezikhashwa kakhulu ke zindudumo mpela ke mbukeli futhi ngexesha lasekuseni phaya amaqondo wabo kutshisa fikela kaloku kuye ke futhi la 20 degrees phaya koPriska nazo zonke nje ezoziphaluka ngokubanzi kwakhona bethuna masijongeni ke amaqondo wakho kutshisa phansi naphezulu ke sivule ke phondo lokuqala nelephalo nephondweni ke lasempuma koloni mbukele ekhaya ngamandla kakhulu ke kwindawo ezininzi nezithanda ukuzinza kwincam yelapho pha kuqala ndokwe futhi nakwimpuma futhi busemthatha ngexesha lasekuseni futhi zezo ziganeko zendudumo ko-9-10 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo futhi mbukeli ephondweni lase-Free State nelizinze kakhulu ke kwincam apha eMzantsi Afrika mpela kakhulu mbukeli kumbindi ko-Welkom ngexesha lasekuseni futhi kungathi kunethe futhi kududume ngamandla phaya ngamaqondo okutshisa phantsi ka-18 degrees kanti ke benje nje futhi kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla ke bukeli mapha ekhaya futhi kwindawo ezininzi nezipha kumazantsi nempuma elaphondo pha kwindawo ezininzi ko-George naphaya kaloku e-Oudtshoorn futhi ekuseni ngo-16 degrees ekhatshwa zezo ndudumo kakhulu yonke laa ntase kanti ke nantsi futhi ke imozulu kwiphondo laphaya eNorthern Cape mpela mzontsundu kwindawo ezininzi ke ezithanda ukuzinza kumazantsi nempuma pha kwelaphondo futhi kooPriska noDiara napha koDiara futhi ekuseni khona inkwankca njengephi ikhatshwa zindudumo kokubanzi ke nantsi kwakhona futhi imozulu phaya ephondweni laphaya eNorth West ngamandla bukele futhi indawo ezininzi ke ezikumazantsi nempuma pha kwelaphondo futhi kooKlerksdorp ngexesha lasekuseni phaya amaqondo okutshisa anciphile ko-17 degrees kanti ke benjenje futhi kwiphondo laseRhawutini ngamandla bukele futhi ke kwindawo ezizantsi kumbindi kooCarltonville phaya ekuseni futhi kuyanetha ngelashumi elinesihlanu nelifuna nqwa napha kooSprings nazo zonke nje ezanginqe mpela ngexesha lasekuseni bukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijongeni ke bethuna phaya ephondweni futhi laphaya eLimpopo mpela futhi kwindawo ezininzi nezipha kumazantsi futhi koPulukwane ngexesha lasekuseni futhi zezo ziganeko zezo ntshizane zithe xhaxhe yonke laa ntsasa ngo-17 degrees kanti ke benjenje futhi phaya ephondweni laphaya empumalanga kakhulu ke mbukele kwindawo ezininzi ezizinze kumantla nempuma futhi kwelaphondo koko sikhukhuza ekuseni busembobela futhi kuyanetha ngamaqondo okutshisa phantsi ka-9-10 degrees vume ekhaya ndivale ndisoke futhi imozulu phaya koKwaZulu Natal ngamandla mbukele futhi ke kwindawo ezininzi phaya koKokstad ekuseni futhi khona inkwankca njengephi ka-16 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli kamnandi mawethu.